Ronghang Rongbong Rong Arak along Karbi Riso Longsing Ronghang ningkan isi kechok apharman karcho pon. Nijang Karbi Anglong Ronghang Rongbong Rong Arak along Karbi Riso Longsing Ronghang ningkan isi kechok ajai me kedeng pon along Ronghang Nokhum Chingrum Amei thihek pen RNCA atum pen chepatirpi ponsi mena recho aphan manpeng chipi nangji pu matha pen Nokhum along cherap chetodun atum pen chepatirpi pon. Lasonsi bangso amei along kosonsi keme kechokji ma pu pen danglok Rong Arak kepangthir nangji alam tame chethan chimum pon. Lason thakthaksi non kevangji aningkan tame mesen pen si rat aphan mesen pen chari chalok pon longji pu ta ning pachinidun. Lapen Mukrang asangtar pusitame vomut vokan mesen pensi recho pen nangpachinidun. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Side News. Pini dak neli recho pen laso kevai pen. Amatsi pini ke recho dak rong rong bati ke. Laso arni lapen itum dak Ronghang Nokhum atum pen danglok, lapen dak itum kadokave dak don rap pen danglok dak pini chetong. Lasi laso pini dak neli dak recho kebat. Ano puru mana wai dak pen pini neli dak recho pini dak rong rap magi kilo dak pini ningkan si kilo, si su magi ki ningkan si ple. Lasi dak non pen ya di panggal si dak recho kebat pen klem pon ba hang akesung ave, akeboi ave, siksak ave, tingdak ave. Lapen namtang namtang ason, apotsi pan mui ta mipun ya, hang dak aku Rong Arak nama pen, dak itum kirap ya, itum bangpi Dili Borpator Bosoni pen nanglok, itum dak Rong Arak itum dak iti kesung. Lapen ason siksak ave, ya non Rong Arak nama pen. Lasi pini laso ningkan si kechok, neli dak Hemphu asangtar lo, Mukrang Abur. Hemphu lo, Mukrang Abur si dak langpo. Si asangtar alam na, di hana teng begini, pada pak. Si non kedamtang aningkan aso, si non to, si non kevangji aningkan abang sa. Bang anak baru, kalau mesen di recho. Pakai anam rite si dulu. Pada mulai bang, kita kabur akan sih mesen. Si pini ke labang tindak amei lo, pini dak kachepabang pini. Chiklo, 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 chiklo. Bang klar muri pini chetong. Pini chetong pini tu, lakha ke seta. Pini dak itum Surya Ronghang lo, Meghalaya pen aduk. Lapen dak itum Umrangso lo, dak Silchar pen aduk. Dak itum pu itum Hima alongri pen pen kolo, Hima sar mata do, Rangsong mata do, sonasi itum ta kodak longri longpat kedo lo, habe itum ta dolo, lapen dak don rap dolo, pini ke dak chetong abang ke, si dak bang phuruni abang ke chetong, pini abang ke. Asangtar kachelang nangli boha ma dak Rong Arak Ronghang Rongbong. Lake dak si chelang lo, dak pini, dak recho rong, recho tiko lo si chelang. Chelang lo, dak si cherap, cherap lang si lang lo. Dak si lang lo, dak si lang lo, dak si lang lo, bukan dak pen tham, no, ini. West Karbi Anglong Driver Association first birth anniversary katalon. West mate Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi along Driver Association atum pen first birth anniversary ajai me kedeng pon along kedo-an association atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lasonsi mei along cheparai pon ateng ke kedo-an a-driver atum seta driving license dopet nangji lapen ot langno asai tame klem ponpedet nangji puta cheparai pon. Lapen Socheng constituency MAC Headsing Rongphar pen tame office mate sai hem a-branch tin aphan nangkimpi ponpo pu mei along lam chepaklang pon. Lason thakthaksi non kevangjilang arni an tame long sirkep a-constituency along Driver Association seng pon-etpo puta chepachini pon. Bangso amei along aluhi aman pen nangkachetongdun lake MAC Headsing Rongphar, EM Morsing Timung, West Karbi Anglong Deputy Commissioner lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun pen mesen pen mei pechun pon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Side News. আৰু আজি এটা খুব পবিত্ৰ দিন, প্ৰথম foundation, first foundation day, গতিকে আমাৰ আজি ফাউণ্ডেশ্যন ডেত মুখ্য অতিথি ৰূপে থকা মংগল সিং টিমুং এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰ ডাঙৰীয়া, স্পেচিয়েল গেষ্ট হিচাপে থকা শ্ৰীযুত এইচ সিং ৰংফাৰ, লগতে বাকী যিসকল guest of honour আছে, EMসকল আছে, সমাজৰ মধ্যমণি আমাৰ মঞ্চত উপবিষ্ট বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল, ইয়াত উপস্থিত থকা বিভিন্ন এছ'চিয়েশ্যনৰ আমাৰ ভাই বন্ধুসকল। Party Unity Building along West Karbi Anglong Driver Association amahang kethek arni, Foundation Day ba birthday. Pini mei chere ponbom, mei phu mane Central Committee, West Karbi Anglong Driver Association, Working President, Belton Ronghang akehai. Lapen Central Committee a President, Phangcho akehai, lapen nanglitum laso organization ba association bidisa mate Karbi Anglong Autonomous Council along Board Chairman, Minority Board Chairman Augustine Kramsa akehai. Lapen ke ladak Ren Tisso akehai. Lapen Jengkha Municipality Board a Chairman Sarsing Phangcho akehai. Lapen ex Chairman Habren Wholesale Consumer Joysing Ingti akehai. Lapen ke pini dana chetongdun akethe akining. Lapen dak nanglitum West Karbi Anglong Driver Association a branch tin pen nangkachetongdun President, Secretary, a member, abangphu, abangpi, kadokave aphan ta neli ahin pen suri suri akardom pajirlo. Kardom. Nanglitum Working President Belton Ronghang akehai. Alangli batai batai neliphan pulo, nangli nangchetongdunvek nangji pu. Seke nelitum pini program do, CM sir pini tourist hala ta opening do ta chetongdun nangji. Padamon neli pinto phan pula nangdunde de choi bako, hala dak dolo ke ante pula. Kali nangli longso ta nangchetongdun ra noi. Lasi nanglitum along pini West Karbi Anglong Driver Association amahang kethek arni nangchetongdunlo, lasi neli ta neli kopai lo. Lasi kadokave aphan ta neli ahin pen ta puthot suri suri kardom pajirlo, kardom. La pini nelitum Driver Association pini labangso amei padodon pon lake nelitum kedamtang 2012 amahang patheklo, lapen det non nelitum angbong chingki chingvai pen District Committee form nangji pen kedamtang form ponlo, lapen pini ke isi arni kemelo, lasi nelitum chehok ponlo, lasi nelitum arat tame penang an chetonglo, lapen penang an nelitum dak kachari pon, Hamren angkang along kachari pon akethe keding atum pen sitame ilitum pen chingki ponlonglo, lapen ilitum aphan imum ponlonglo, lapensi alanglitum aphan mechoro ponlo, lapensi non nelitum kemang, non neli kemang pon abangke non West Karbi Anglong angkang adang an abangke Driver Association branch an abangke non itum kechetheklong abangke longpho longthrok dolo, lapensi non kevangjilang abangke non netum laso program jutkok pen lo pulote netum kachesik tang do, lasi non kevangjilang abang arni an abangke nelitum alanglitum along pen aning ehang, lapen ke aning kehang, lapen ke ko nelitum sitame ako ning ehang pensi kamatha ponlo, lasi la Driver Association along ke la West Karbi Anglong abangke Jirikindeng punon, Umkhini punon, lapen ke ke Amri punon, kiba heri pu Socheng punon nahok tame netum la West Karbi Anglong abang ke neli la driver association an branch abang ke sengpon lapu pusi neli ahin pen pachinipon lapen ko neli ta kemangponlo. Athema kopi pulo pulote lake, athema non nelitum isi alam pudam nang pulote Hamren asor det le la branch kedo atum det le la amethang local local le la gari kevekji kali. Lasi non isi alam hem isi, hem isi si kabonai aphansi neli bor-ipon. Lapen ke ako hadak ke isi pudam nang pulote non itum dak Hamren pen hajiri gendeng damlo pulote itum kursi li namkok tahai mene. Sitame branch dolo pulote, ne pudam nangtum abang ke, hadak abang ke branch dolo pulote secretary president a-number dopo ilitum lo. Branch dolo pulote komane korte jongsi pene kesung pusitame, pane pene angting kuk pusitame hadak ke kursi li dam nangnelo, kursi li dam joklo, alangliphan number pen ilitum cho-contact lo pulote alang kesung keboi sitame alangtum nangrappo. Lapen pu alangli Jirikindeng chot kalilo. Anke la itum Karbi, West Karbi Anglong adang an abang ke lasonsi itum non ason chechap thek nangpo, ining isi do nangpo, lalo pulote itum komane akorte itum, ilitum aphan nangchother ahelo, nangpo ahelo, lapen ke sorkar atum sitame, sorkar atum sitame, lapen heri atum sitame, ilitum aphan nangkanghon dopo. Athema latum abi sivet lapen amot mane angkling sivet pu abang ke alanglitum ta nangbuji ponpo. Lasi ne kemang, lapen nelitum kemang, lapen mang rapet anang, lapen ke laso along abang ke anuttin a-driver, anuttin akorte sitame, laso along kengkam chijorlo pulote, komane akorte nangchek lailai, komane akorte nangbai lailai detji khomota si avedetpo, lapen itum kesung krung pene ne dokok pusitame, ilitum la sungkrung along sitame, ilitum angbongsi bidi pachechap pensi, ilitum ke alangliphan tame cherap pon thekpo. Lasi lalo, lasi ansose, nangtum media korte atum aphan tame nangchiningri ponlo, nanglitum neli lam, nelitum alam, nelitum akam sitame, ansose nanglitum dambom sitame, nanglitum ta nangcherap dunlo, lasi ansose nanglitum aphan ta kurvangthu, lasi neli la driver akorte atum lapen ako non kevangji akorte atum aphan tame ahirjume hangpi ponsi neli lamthe ington pon tonglo, kardom.